Nungalo jauh oh Tuhan, di siulu balangari, nang tumibu au pajupan rabdo hoto di surgoi. Nung abot mata ni hari, lam jonok nang ajalhi. Nung ngalo jauh oh Tuhan, rade maban inganaki. Nang penang hudai hubolus, hamoraon hagabeon, songon obun nama molus, sude do tinggal abolong. Amatar boanau lobisian ulosi. Nung ngalo jauh oh Tuhan, rade maban inganaki. Lam rabon si maloloku. Selamat jalan Bu. Opung nyari dada dulu ya. Itu sana. Jadi masuk ma ita tuan cara imana buka huria ita imana di berujung mulu ni na 2 tahun mau kembali jalan buru nadia. Tabasada maruhata martang yang mahita. Mau lihat itu totong ali Tuhan di sok bahorohan nami tu adopanmu. Ala nunga diramoti ho hamile Tuhan ganung marsada-sada. Dileho kodo hahi pason do yang nilakale Tuhan. Tol hasami tu bagas ni ama dot ina nami di sona le Tuhan.
Tuhan takas di boto hodo ale Tuhan perpungan namion. Imana ni alak mo ale Tuhan sada ina na hinaholongan ni rohanami. Tuhan urasi hami di saluhut na hadusawan nami. Asa talup hami habaran ni pasapaso. Mari hiti-hiti anam Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata di acara parujung ulun ni inang opung marojahan buru nadiak tarsurak do sian Job 42 ayat 2. Job 42 ayat 2 songonon madidok disi. Nuaing pe asa huboto tungguru dok mudo luhutna. Jaladang hasudatan sakap ni roham nang gosada. Di bagasan bahasa Indonesia idok masongono. Aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencanamu yang gagal. Di sido sahana. Saya benar-benar mabuarmu, saya roh maharajamu, saya saut melohon roham di bawah di bawah lehon maku kami sedarehon kamu dua setiap hari. Saya sama dosa kami songol panesan kami, di dosa di bawah dosa kami. Ulap kami tugio tu kamujunan, lalu kami siapa aku, ay hornak pun harajau, doh taluhur, rodia sakapan kusagilin na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata ama. Do parsauran itu di perbadiama. Madung ani hita olak nion. Rodi saliling nililingna. Amin. Oras ma di hita saludna. Kiano diari nauli dia nerdeng ganon. Takas nang tabodo di namang gulyari. Ima ibotomu. Gurumu di baskisanon. Mangidu mengelik kamera janami masuk bahami di jari dari 10 pas 10 17 alawan nama ada tertudi tunda tutu nami opung baru jauh burwol usuran nami amuma nabatun ima song ulus sabut asal gitu jualan nerel mana pun nauli kemana pun nadi galon jalhu dia kaparanga ima elek nami tu hamu ulo nami patikian oleh kami tu hamu ulo nami nadia. Isun di kamu tegar mobi kamu paparni na bong namion kami ro di pernako ni mata narion asana kok madi kamu kajol mau di pertikian ope asa kok do kami siang tonal ya kau moro marujung sada geleng na Roma hula-hula na magalian songon ulos perpudi. Jadi bertikenon radilu kami nadia atau sidokonon nami tu kamu molo masatami pe songon ulos satu ni imana borona mion semar pak nauli mon tu kamu paparan na nung tama borhat na borona mion turut ingana na perpuli
At tumulohan namin para amanda amargaris. Electuan yo kecang ni umur. Electuan yo palpino paro. Ris diho anak ris guru. Marni marpahop siya anak, marpahop siya guru. Malah marni marno ho. Maribulong na porokin na rakro. Tertujuh mo naman ang pikir. Alairo play na tersurati martud diro na mangulu masahala ng waktu. Sahalan ibigiri takas dui isod doon wahay. Ngarap pero amang boro ng boro. Anong sao ti pangiruak kutuho parpuri. Antora so itarwok to tingala pasatok kinani. Walau masih lo tak kapino parmi. Suatu roh mendapat nasi dan bulu kuda keburju. Tak manasira sian suruh wasonanani. Saput ulas parpuri mai tu hona burukku. Mana pun dauli mai mana pun dengkan. Tu sudah tak kapino parmo. Saya jalan di nasi dan matujulan nyari songkormi. Tioma pandai linia sida tujulan nyari, tioma nak pasarian, riama nasida dapat akan nadingkan, riama calo poda, riama gula poda. Ini masih dah honok kutuho nak beruda. Satu losa putih ulos persidangan nasihat tulangi Raja nami sikop mesaluhut na raja nami manang nabi hape ido pertubuhan ni ibu tomon raja nami imasuki majabu-jabu na sepinukan di tangan na jalan yang hok mataruk na raja nami manggo hitaruk na raja nami ido mayata bata raja nami ima tutup batang raja nami tong masyat tamu raja hula-hula nami coba di mana Tutup padang ni napol gabi alani romaham yang baru gabi pasak taman. Let's go. Jadi semua ni mah nak pasal kami dipertikai tu tutup batang ni nabur lagi. Semua ni mah mengopi kami sana siap dia. Dung sidak na tua-tua nami on wangi na tua-tua ton sakasiangan on tong do kita kagino parna di gagasan evason na di bona pasugit sok-songan ini setano pangarirakan pangaratuan madapoton bakilin na tua-tuan hitungan jabut nomor sangat nomor turun terlalu mabidi hamu tulang nami raja ina diaksi majuan nami saluhut na daw pungdoli daw pungboru di buah-buah nami raja nami akana ibe dari mutu guni gino per itu dimon raja nami dinang sida sia situa-tua nami raja nami kubak kilo lao kami dosa hitong na dang nahami hape doangin holang amat jadina dohok dohamu hape hamagwan iwoto tarilu-ilu hamin wangan anak ibe beremu mangihok dohamu raja nami dia pala partikian on raja nami tadado raja nami dang mari berhamin wangin nang pinarorok mun wangin di hutan wangin ima terlumobi kita bunga on dang mardikan pasdo sumatdo jala takas do raja nami songo kando ina dua ama rere anak itu nang kibebere saat tamu na parjolo sapu ni de nang namion
Ang giya masaluhod na mamita mamaso mamata na martua di bata mana puti na uli mo. Saluhod na dihamya ka ginoparna asa anggit mo tunga doong nangin. Namilas na ho sa pamatang nami, pulo mo ibalogo, dadang mahulas ni Ari. Asa mahiteon tonggo-tonggo ni natuwa namin pamala jadi na bulod. Marlay paso mami saluhod na ginoparna na kinabikon na suang songon idihamu si madua nami hipas niangag kula jala hipas partudian. Asa buhay raja nami tulang si madua nami dinalaho mamudungi kami dinalaw paroro kami tar lumobi mamudi kami di bagasan poda nasiat di bata mulia dari nabulo sikom ni raja nami takas do raja nami dan na mga sakuguru kami mga sakubotohon raja nami molatung piadong jabu-jabu ni baru dang napinukan di tangan ni ibotomon raja nami alih usik kopi kami taruh na raja nami digong ihamudo maritihon ada abatapon ima tutup batang marhitehon non raja nami tutup masa luhut na ketahi-tahi nung untuk udiukin na kasibulis raja nami ujar-ujaran molatung adong na mga sako gajang na mga pasupulot na pulmi sa luhut huwa dudu halugo dadang mahulas ni Ari marhitehon gugwa mata ni mula jari na bulot sauk masa luhut na nuangin tangyang mo mga ramoti daging ng tutinami ang kaginopan nito timo. Sa luhut na nuangin na sa martinangi marbinigi o puta mula jari na bolon di namar horja hitan nuangin di tanong di 20 taon pasaha majolo tu patimalota. Jadi gabi cara orang samang dia mah hatan uli hatan alek lah saya orang nama memang di masa namang Maulia tema di rajai pada malonami dalam marhite honuning-uning ambo manuangin siap marpangi dua kami to puta mula jari na bolon asa mangaretari sa luhut na tarlumodi di nanti no panah hasiangan no doh tita jolma manusia dilihat do bisu pamorau do agabeon mamora jalaga beon masih tua-tua namion jalaga jang umur nasaur matua mauli bulung hok manuangin ng ape pasu-pasu na uli na ding gani di hami tarlumubi dito nga ni pugunya laman na marsaka na martuahon adorang sohorjo kami nuangin martod di do na mangulo marsahala do ng parjulusid da sa kasiangan non asa beda mamajulugod ng pajujuran di hami sa luhut na
Maulia tema didamangin wangin ima sahatna ima saluhutna raja nami asapir tahak nami saluhutna mangulahonon raja nami nunga binana raja ini kudong pejujuron asa takas menjolor bedamang nuangin asa mga dua min wangin perjolo ima tusua si gading habonaran si buru namoran di hutaon na pinukan idopung nami raja malauon asa sonang suharibu-ribu kayu makurja-hurja onon sonang suadamara dawa katahi-tahi ni hala saluhutna umbanaya dua damang majolo tusus gadi kabonaran doho suburu yang namoran wangin hutaon raja nami Mulai tema dirajai beda mangusai padua hali raja nami adua duhum mak mau parhamin wangi sakuta algi sangat namong parpar wangi kuta jumbunga on ay dia orang lodi di damang nahinan wangi mamuka ulang hasar matuan na di bona pasogi na pinukanay ya dai nangon wangi sura-sura ni rohana marpangiduan wangin ikosiko di julon yopung na digongkoman di hula-hula na molotungadong akan na lodi na hurang ya kapapahenan nami terlumuy di parahawan niya kaya nakon namin sa luda do parumen nami asa mga junasida benjaman dogo da pangadua-dua tudopong namin wangin opura jaho dan wangin isya kuta algi meminta masuk teman-teman tua di bata pasahat jotakas adua-dua nami tu di bata situlus ada dalam marpura horas menuju raja ini. Pasada matahin nami di namangido godang sitotoron nami bae ma godang pangaliat na laos disima huhud godang sopan nami ang manotor. Dihamuna nahu bersangapi hami daupung nami rajai malau rap dohot daupung nami hula-hula nami rajai nadiak
dohot di hamuna na tua-tua nami na dong kucupak kami di Tanjung Bungaon. Perjolo mauliate madi hamu amang di hadaro ni rohamu di namangoloi aga pangiduan nami na pinupus ni Todim. Di nabuhi hami marhorja di inganan na marsangap na martuaon pacalwa sangap so tua siya na mata debata sudi alani di kapasa na hutalaw hami siya kamuna kopong nami sa luhut alani perjolo huhamalatok kami aka di kapasa doon aka papay na muna to hami aka na pinupus Todim mauli ate maperjolo di daupong doh aka datulang sa luhut na dohot na tua-tua nami na dong kucupak kami di Tanjung Bungaon. Dalam nama Yesus Kristus. Oma, cintaku, selamat jalan kuda. Tuhan beserta kita semua. Amin. Oma, bunga seorang bemo ada di surga hasanamani. Selamat jalan ma siapa anak muda ada. Selamat jalan Muhammadah. Lo do pehawin non ojo pangdo oma melatih. Damai bersama Yesus Oma. Lanjut. Oma, selamat jalan ma di hati mana. Selamat jalan Mada. Selamat jalan Ma di Oma. Semoga sehat-sehat kami sudah pada Muhammad. Siko asa dapon niya kaya nakon nami para main pahopun ni nono sa luhun na dong buru ela. Asa majadihon na mata na marjo di bata takas pa nama. Mula jadihon. poparannya pungta pung raja hoda namar hamarangi rap doh poparannya pungta silahora aja Roma hita di somba hita marsiu-siu kacok di nawangido pasu-pasu doh tangnya kami sena mata debata
Asasahat pangiduan namin tu Jehovah para sirohai. Hot jo kay damang. Di hari pinapagdapong namin o para Jehovah. Doon ang kanamar-hamarami. O para di siroha raja. Si pasahat to na si pasahat alu-alu di bada para siroha. Bay namang godang hot. Godang pangalu-aluan namin. Bay damang. Dorong serohami roh marumpa-rumpa udah nabi orang perguci roba kami nalau marumpa inong namion inong sorong batuaon do kakaulah-ulah nami sandia betul kapasur-pasuran dalam sekolah tu kami saya ya kundi pertama tu kami selalu dah kapilaparna dan damang masyanya serohami udah namion.
habi-habi nuangin hita don nuangin namar hula boru jontong dia pala partikianon rap ulaut ta do peon nuangin kumbanay mga raja mga moraja ni boru nami asaro hami salun na namar guar hula-hula mo mahol hamun nuangin amang namalo nami gabi binaro boru nami marsoba hujulo nami hami pinwangin ng Roma mamahol na sida kakas na tulugan ko ng polpolya Kya kaulaw jadi sumani mamang namalo nami da 14 ruho nuangin dinahula hami dia pertikinon dinamajalu tua sa tor hami nuangin namramarangi do raja ni buru nami sebuna hasuhutun takat dino perene toto nungo si kopi hami hugo kihay mator nami tinahu mual natiu binatu panuhatan baik masih tiu las padumu matu hasatan Horas paparani daw po sila horaja tarlumobi punguan songsomani dihita sa luhuna punguan sila isabungan do paparani daw pung sila isabungan Roma hita uson do raja ni Boruta na siya pangururan alngit si Manido saha tupitu batu dohon na huda poto kami na dita bungaon Abang Kailen weh paro kamu hamin aro Abang do Kailen sudah kabang iba kabe makade isok kami rodo syapungan syaloho sian pangururan do siap perbaba bardum mamison jadi atung macai gulang hata jara yula kope muse kalau notik nama hata sidona bisa pumasyaloho saya tong-tong mamu di Bagasan Aulion Haringganon usaha satu di Pataro Pungon Mananginangon tu tanah pasir konani saya tong mamu masih jual disediakan lobi warna hurang masih amina so kata ni tuh dokon balik tema bagabe patu dalam mata doan ari muna magabe molo ono doamu masih paulo sulang semani di pasar kami datang soanang karadasan kami untuk membutuh kakak pero abang seni jumlahna manang semua pangurumpion sianaka kami anggota di penguani sayang gil matutuon gawe pangurumpion nauli nenggan siap kami titina jiropa gulang-gulang pangarahutna otik susah dia pe na di pasar kami sa pumasyalo saya gulang saya tuata mamang gogi pasu-pasu dia pasong ama ni Helen di berkodo isuddu hami ahangim alayo pason ala tibu maralaman na tutuatta jadi hita na marhamarang kipe dari tado pe isun nasong ni penyaran asal atar somal taulahon desa Tanjung Bungom lewat jam 12
isido biasa penjuhun hita namarah maranggi poparan nyopi. Jadi onang boharoham dot nang si Helen seberengi honon hujido lau akahanggiku idia ka akaku idia kanggiku idia parumain perjulungo pabuha tuhamu sotung gabiadong ibaga sarrohamuna aselamong bulodong namasa ihami namarah maranggi poparan nyopi kira-kira doro audo perjulu jelado mabe buku menurati buku si pasahaton pas nomor haduduan di pada masa sonari imatikina biasa-biasana ahasomanan hita di tiruhamudo bako-bako ni natutuaton mamulahon nauli naringkan isa sihok kami ni na buju omatong na hamufi buju sa dulu si Panginoon namin unang magulya na kanauli na dinggan na dibahin ni awak tao unang tikingolunay bujuha mo ikotong do bujuha mo paroak kamu dihita bolarong ulaon dihita na marhamaranggi poparan nyopi na soni burta na saluhut ya keluarga ta na dong di desa Tanjung Bunga bolhami madok akalang tua lasrohan nami isarani rohamuna nala patupahon ulaono asimat tong rohani Tuhan ya katangiang ya kas akaratorop na songolihita na marhamaranggi tigumat tong di jahlo ita nasyamunna na tutuat tahun di keluarga besar Opung Marujahan di bapak tua nami ameli Helen doho keluarga disun kami sian doham mosa punguan silai sabungan se kecamatan Pangururan do sekitarnya nama dok bahwa sisada du ni roha do hita nang sisada nas ni roha mau lihat di Tuhan di patu pahamu di hajagero nasangapon ni naturaston kami pe lasrohan nami jala tangyang nami sayang gia ma marparbui nauli na linggan tujulon di hamu sa lubu pinoparna abang tua adong do atas si paingon na magdok napuratan o tano rangging marsilonggongan di bona ni binasa dagingon likod do mulak tutano aling gutod ikon mula do tunang punasa ido pungwata ido natapatupa di punguan liyo pukta silay sabungan say sifat jabar man na torasto dia puan ni tuhata di bata sifat tangiang man na tua-tua tahun di saluhut amo na pinokparan ni na torasto no pung marujahan buruon saya di pasu-pasu Tuhan makorhon las di rohado dame tujulonon ternemobi di hamu pinokparan karena tinggal di tanah berserahan las roh nami di radio di rohamuna mula tumpe na patupahami pasat kami di tikyo namang tua sian sisa datahi na sisa lulus sada las di roha hita di pungatai songon hatanin na dua-dua naman dok titido natin roba taligolang pangarahub na otik susajian na tapapupan ipungwani sa di bata mamanggong ipaso-paso songon imasian hami di sa pungwan naing pasahaton las di roha nami hami marhiti pungwan inamang hamar ibang mamang gudang nubingan nek nauleket na mabay
manang di sahalani opungta nama mapakita Raja Silai Sabungan. Tongdo tarida aka basa-basa na pinasahan ide batang makiti opungtay si toro pinopardo daw pungdoli daw pungburu rini do maranak rini do marpoku babi kita sudia kapaparana aka baba lasiar rohanami molo pe hata mauliate nabuhi tarpatu pahami mararpok kamu aka bapak kusaluhuk na baba nami dong nami las marama mangna ya kapartikian dauli dohot waktu na pinatupamu na tuhami aka hadulim las rohanami taringot dauli na dinggan na pinatupamu na maradopok kami tang yang nami matutuhatta so padoknya kaupong dana parjoloi asa si sugang ni biang-biang si sangkar ni talina dauli na dinggan ni panupa ni na pinatupa ni punguani si Aloho punguani Silai Sabungan na dong di Tanjung Bungodo di Kecamatan Pangururan Tuhan nama mabegok akaganti na domo ma kusi tio-tio na asara pami makamole tegon basa-basa Tuhan. Ya, satu. Ora. Saluhuk na tu raja ni boru nami bere ibe bere boru nama tua boru si tua-tua boru si habulunan sahak manu angin dohot si matuan boru nami di kamu taluk na hula-hulanan pinarohami ima magalupi ulota di parklupin ni natulangon so kami siang borumuna do marhabuk iroa jadi tung nasong pe tulang haroronami akay beberemu do borumuna arbuabay mamam kebetulan udang musim na pesta di Pangururan gabi puluhan pe mewakili las marohani aka tulakuk gabi jadi tung nasong dia fe nabuhi anon tarben tangan nami songon namang rupi di ulon ni natulang namion unak siang nilai ngaine berekamu tulang diharoro nami ma berekamu sehingga matutu jadi dongan-dongan itu kita dina mangula ulang ni asor matuan ni natulangon jadi sama ni majo sianau siap beremuna sian hami pinoper ni amang bormu do na bormu akatulang ngordung sono pe hami perlo nami batong malas rohamuna kami marpangiluan itu di pujian nih nanti terkait tahun asli rohani Tuhan ditabay mak kasalu na katulang aletok kami karena gabi iba memulia hamok kablo laku tapi Tuhan dia mau suli akan hulungan di pangarat to nang songoni nang tinggal di Bonapasugit anon untuk songon dia benaboy pasahat kami akatulang do natulang songon naman bay aka tangamu natulang batong ma las maro hamuna otik sekolah tahun ini kurang sekolah pujian di hamu tulang sihilin do na tulang sihilin ala hamu do tinggal di hutan na tulang agak odos do otik atak kuda tulang dah tumo bisa tulang siakangan boleh ati kurang di pasar nami do ho na tulang hilin do na tulang molo tung songo di benon ni katulang las maro hamuna salut na mamu pinoperle opungon na di pangaratuan doh na di Bonapasugit musi na naobat musi taruh kami manoba-noba raja di ulan nami
takas mangin ang tinangi hamu nangin ipi pamul bagas rohamu buah-buah nami na marguar opung tulangmu ina sida marujungulun wangin dayo ng namyon imaw pumuboro saha sukusi pareo mo nangin terrohamu mangyaki kami uhud mangin na mga puerohan nami na marguar katulangmu na tulangmu na kaparibang sa luhod na amang boro takas lihat ako namang boro jala tinangi pinggol penwangin upi ibagat ako amang boro iyang molo marulaw kamunangin iba si bulon na di Pitusona jok do hutangi-tangi siyan ama ni Helen do na Helen ro terus mangyaki hamu alay sa utinari si dohonok kunyan di jolo ni na si do di jolo ni opung mon nang di jolo mo molo adong niya namang buru ulaw di hamu una ko na sa sadasan niya iya sa monong manangin iberi kamu tutur habis sa anak ni tagadig sa luho na dangadong nuangin na menet na bulon dangadong nuangin na marhijak kuturo hami sarupa do hami yang godi jolomo senok kujulan nari amang boro pinopan ni raja si bolon wangin na marulaw wangin ima pinoparin na tuon aw man marhuta ibang urura manakuaw parjulo hasaw na sida parjulo manggogiyaw kauli balganiro hanamin wangin na maribibere maramang burin wangin asaro hami mamohol takas majubain ko ng bolbol iya masuk sama-sama tim mamohol ulas padu mutua sangat. Mohon maaf kesempatan ujaha maju jujur ngolu ni dainang nata depan setabi godang disude amat taraja dohot inata daripada naliat nalulu punguan ulaun sarmatua inanami naung pahorasonon goarna teoria boru nadiak oppu marojahan boru tubuh tanggal 5 Januari tahun 1937 di Huta Godang Tanjung Bunga ia ina nami naung manggulung arion buru ni rajai opung mangaratuan adiak buru nai baho buru siap pudan siap 5 halak nama tinudohon 3 halak bawa 2 halak buru tubuh ni ina namion 7 halak bawa 3 halak buru perjulumai perlinaris masondang bursialoho almarhum muli tu anak ni namorai marga hutapea siat tarutung tubuna sada halak bawa 2 halak boru paduahon peris lu tikar sialoho mangalap buruni rajai marga nadeak sian Huta Godang Tanjung Bunga tubuna 2 halak bawa 3 halak boru patuluhon pioner uluan sahata sihaloho mangalap buruni rajai marga nebaho sitakaren siak Kuta Sosor Tanjung Bunga tubuna sahalak bawa 3 halak boru paupaton polorense ololambris boru sihaloho sarjana hukum muli tu anak ni namoreisian Porsea tubuna sada halak bawa sada halak boru si nomor 5 Kolonel Purnawirawan Power Anggiat Saud Sihaloho sarjana sosial master manajemen mangalap buruni rajai marga Pacaitan siak Kuta siak Balabal si Pahutar tubuna 2 halak bawa
paunopon pamer togi sauduran sihalo sarjana hukum mangalap boruni rajai margana diak siak kutamalau Tanjung Bunga tubuna 2 halak bawa sada halak boru pabituhon parkin sabam mardingot sihalo ahli madia mangalap boruni rajai marga samosir siat tarutung tubuna sahalak bawa sahalak boru si nomor 7 amasonya si haloho na mangalap boruni rajai boru nadiak siak kota malau turuan pawaluhon person Sikson Boymen si haloho ahli madia mangalap boruni rajai boru nadiak sian Kuta Godang Tanjung Bunga tubuna sada halak bawa 2 halak boru pasiahon purna riptahi boru sialoho almarhum ia pahoppuni dainangon naung marasohotan adong 7 halak sada halak bawa namargoar wayan rogabe marajan kusumardana sialoho ST mangalap boruni rajai boru Arab jala di bahasa-bahasahon di batari nasida sada halak bawa sada halak boru satabi telang satabi luluan boru nadia maaf bos mohon maaf saya emang ono palak boru Vina Wayuda, Jan Febari, Yuda Ningrum, Boru Sialoho, SHM, MM, Marhamulian, Tumarga Marpaung, di basa-basa di nasida danak 2 danak boru. Selanjutnya, Vivana Megida Tatapma Elbita Ningtias Boru Sialoho, SAKT, Marhamulian tu Cina Tiongkok di bahasa-bahasahon debatado tunasida 2 danak bawa sada danak boru nomor 3 Vienna Reito Anggita Sumartiniksi boru sialoho SH Marhamulian Tumarga Sitepu di bahasa-bahasahon debata tunasida sada danak boru 4 Nopitasari Norma Berutapea almarhum Marhamulian Tumarga Gultom di bahasa-bahasa di Batama tunasida 2 danak bawa 2 danak bawa sada danak boru. Selanjutnya Firlian Tria Juniarta Boru Utapea Marhamulian Tuhala Arab di bahasa-bahasa di Batama tunasida 2 danak boru. Pinopar ni Dainangon anak Parumain, Boru, Hela, Torop Nasa Pulalu halak Pahoppu 20 sia halak Nini Nono 20 halak jadi Torop ma pinopar ni Dainangon ono 17 halak selanjutnya marujung ngolu ma Dainangon tanggal 10 Agustus 2026 jam 03.00 WIB jam 3 pagi dini hari marusia ma Dainangon 20 sia tahun 20 bulan 20 hari songanima jujur ngolu ni Dainangon naboy kupajodor kami di bagasan uduk dohot serep ni rohanami shalom mauliate horas